Claiming I say yak the shop. Hey. mà tại có tôi rau thì cho nó nào không Finally hingke sungtak bank bisingo sok paika kisa samung nangman mang bango paijak Finally guys hingke sungtak account manike mirja bank of Baroda bisingo habunya pepika hingke tabok hingke sung tebo bazaro sok kisa nanya hingke tabok sung nanya tong yang ke bank yang ke bazar rogi ko yang thamane lama hingke yang ke sineng thamane lama hingke sungtak yang usobo thangmani narang na phunga nai tong di Tahu ini dokan TV channel mangai habjak hingke naji tam sana yang ka dokan mah so bisa tak TV channel nyan mangai hingke dokan hablai jak hingke to ka bo yang go mui do tisana nai tongo hingke yang go ke singra bai obos mi chasane hingke yang ka thik lama gana ro ha hingke nai di vibe song hingke yang go hingke jung tini mirja bazar ni abo bazar kazar toi hingke yang side bo dogan rong tongo hingke ang abo tabuk nang no bazar kazar toi nang no line nai video phai nang no ani blog ni dising toi hingke nang no phongnai ni sai tongnai hingke nang bo ani blog no puilani simi paithak jaran so yawi nai tongdi hingke ang tabuk hingke yang go hingke abo thongjangnai manei rok hingke abo rok thom rok phano yang go hingke masa durungai tongkaro khum hingke aboni pore hingke yang yagra thangmani kaisa lama tongo amto hingke sini nok kringo thangmano so amto nok thangna tongte hingke yang ni background no phongna pai tongnai nai hingke tabuk yang je sob besamani bisingo norokno habuinai phongnani sai tongnai hingke nok bon nai tong yang ke samung rok sawi tong hal tongo hingke yang go hingke aske nok yang bisingo hingke je sobni rijabmani ayang kuching wansabura rok rijablai tongo hingke naidi yang ke kaham ke sungjak naithotok khe yang bo ri decorator sungpaijak ta hingke belai kheno naithotok jaga hingke abo tongkha hingke yang belai borok motamoti bango oro nangnai rok borok no takteisa samja horong khwrangkhe tebo borok phaibini hingke chungkhe sal tongsani nuphaikhe aboni bagui kisa borok kom nongkha rwchabnai rok khe motamoti boyes rok nongjak kaham khe usop chi uansa mela chi usop singkhe tei busuklai borok wngse heda. Sungtabo kaina ayang phaising rwchabnai phaising ni phainai oro meski kisa busuk dam rok naigena hininai khade khapi dam rok hingke tlang thangan hinui nailaimani hingke bo sao belai dam kwngma sanka abo chikon chi chini yang para o phalmani sijakang 1500 rok oro hingke 2200 sano hingke chung chajakli yang naliya yang ko hingke buri rok ni manui khunju rok ni nanan tere phalnai rok kisa boni bagui hingke bo kaisa tamjan manui ekdam kaham tongnai gena hinui phailaimani yang go hingke naidi yang hok rok tu parai rok ta mau ase na kon na koile na tara aibo na koile kem na itam tara
Semua mana nyana mangi tabung nai salai tong nai yang orang kaya ko sum dasum dati sopa leka yang ke kom dogan dok kom nana musuh kenal karo nai mana yang kangke gola rok phalo ta mana kaham kaham num tam di ba mata foto rok kenal narap tong Masuk sungguhnya tiga. Bukan mana jangan pakai pelajar serta bukan bukan mana jangan Kita punya gitu. Jaga meja dogan nih. Finally guys, hingga sungta buk nong kosak punya, tabuk nong hingga ini bagus hingga blog asung nong senai hingga nong ani blog nong naik enjoy nyekai jangan nang, apa apa itu.